Pasal itobang nadei am, sum sang nadei am, ahilouleh lou bol mi hijongleh eilungset pou le nati am? No. Ajeh chu tulai hi, neo lai a vang chu eikilungset pou le, or eilungset pou le ti khat chu na kigel in, ahivangin, tua vang hi kei jong kaching cheh cheh tan, kahin dungjui in kaching cheh cheh tan. Lungset seh seh in imacha hithei tapoi. Chule lou bol hi, thingpatna kei hi mi veisi, mi natche kahi jeh in, lou bol toh kichena hinkho man ding kagel le hah kasah in, sum sang kadei in, koiham, to be honest, honest tah a lungthim sel a kasei in, sum sang kadei in, koimacha sum sang lou deilou umpoi. Sum sang deilou koima umpoi. Sum sang khal khal hijongle, sum hol them, akhutna sum kon mi business hilang ipi jongle, chu chu kadei in. Lou natoh vang chu, lou natoh seh seh a kivah ding vang chu ken jong kangah poi. Ajeh chu lungset, lungset kiti jongle, ihung genthei val ding le, lungset hi lhom ji ahitai. Chujeh chun, kasei bang chun, sum sang mi or businessman mi kadei e. Lungthim sel a kasei chu ang tulai koima sum deilou um talou pi chu. Chujeh chu pasal ho nungah ho in kimu nge natiu le, pon tho vin lang, tolop government employee bouseh, sum mu hilou, sum sang hilou, business ipi ham khat bol a sum mu nau nei thei ngai e. Nungah hoi hoi namu nom le chu chu kiham bol vo gollhang ho. Ji nei pon kate, vah jou ponge.